اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, шариат китапдан, Фикъгьил Мингьаждан гелдик 35-нчи дарсгъа. Не затлар булан адам туалетге барма ярамай, тазаланмагъа? Шону баянлыгъы. لا يصح الاستنجاء بما كان نجس العين. Оьзю нажас зат булан туалетге барма ярамай. Масалан, къый, гьайванланы къатгъан погъу бар. Шону алып туалетге барма ярамай, тазаланмагъа. Алда эсгерген эдик чи, таш булан, таза таш болса ярай. А шолай къатгъан къый болса ярамай. أو متنجسا, яда оьзю таза зат изначально, но нажас болгъан. Масалан, таш, Похтёбеден ташны алып, шону булан сув болмагъан заманда яраймы туалетге барып тазаланмагъа? لأنه ربما زاد, неге тюгюл эсе ярамайгъанлыгъы, في أثر النجاسة, нажас затны нажаслыгъын дагъы да артдыра. بدل تخفيفه, ону енгил этегенни орнундан. Масалан, бир сув бар, сувгъа тюшген нажас, яда яш сиягъанда билмей огъар багъып чачылып къалгъан. Англашылдымы? Гьали о сув булан барып туалетге жувунсанг, къалгъан, бары да къалгъан ерлерине нажас эте, о сув тийген ерлер. Опурагъынг да нажас бола ала. Она гьадис огъар Абдуллагь бин Масъуд хабарлай, оьзюгер Аллагь рази болгъур. أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار فوجدت حجرين والتمست الثالث فلم أجده فأخذت روثة فأتيته بها فأخذ الحجرين وألقى الروثة وقال: هذا ركس. Баянлыгъы бу гьадисни. Пайхаммар алайгьиссалам гьажатын этме туалетге барагъанда, магъа баягъы сув болмагъан буса ярай, уьч ташны гелтир деп буюрду дей. Таза ташланы. Къарасам, эки таш бар эди дей. Уьчюнчюсюн изледим, тапмадым. О вакъти болмагъанда бир къый, гьайванланы къатгъан къый затны алып алдым дей. Алып баргъан заманда эки де ташны алды, о къыйны буса алып ташлады. Айтма да айтды дей: هذا ركس, бу оьзю нажас. Муну булан туалетге бармагъа ярамай деп. Гьали براز الحيوان المأكول اللحم وغيره. Равсат деп айта, эти ашалагъан гьайван, тюеники яда сыйырныки, я гамушнуки, башгъа ёкъ. Алда эсгерген эдик дагъы ташлар булан. Эгер къурсакъ тийген буса, олай туалетге барып ташлар булан бармакъ булан бютюнлюк этмей. Огъар къачан айтдыкъ, къачан ярайгъан, сухой гьажат этген заманда ярай деди. Сонг, ويحرم, гьарам бола, الاستنجاء, авратын тазаламагъа, بما كان, ол зат булан, مطعوما لآدمي, адам ашайгъан зат булан, инсан, адам ашайгъан зат. Къатгъан аш болсун, печенье болсун, كالخبز, аш йимик, وغيره, оьзге затлар йимик. أو جني, яда адам ашайгъан зат тюгюл, жинлер ашайгъан зат. كالعظم, сюек булан. Сюек жинлени ашы. Жинлер ашайгъан зат булан да барма ярамай туалетге. О саялы китапларда айта, тавукъ ашагъан бусанг да уьйде, сюеклени уьйде къойма дей. Неге? Неге тюгюл эсе, жинлени ашы бар онда дей. Ашама къонакълар гележек олар. Поэтому уьйге жинлер гелсе, яхшы болмай. Яман тюшлер гёрежек, бастырыкъ басажакъ тюгюлмю? Аллагь сакъласын, тарыкъ тюгюл. روى مسلم, гьадис. عن ابن مسعود رضي الله عنه. Гьадис огъар далил. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар айтды дей. Не деп айта? أتاني داعي الجن. Муна айта тура. Магъа гелди жинлени чакъырывчусу. Ай, бир жин гелген пайхаммаргъа, гел дей. Къайда гелди? Барамысан, жин гелди сагъа? Аллагь сакъласын, гёре мени къой дейсен. Пайхаммар къоркъмай бара. فذهبت معه, о жин булан бардым дей. فقرأت عليهم القرآن. Жинлени Аллагьу Таала пайхаммаргъа берген де дагъы муъжизат гёрмеге. Олагъа мен Къуранны охудум дей. Жинлени гёрюп, барына олагъа Къуран охуй. Къуран аятлар етишдире. وسألوه الزاد. О жинлер пайхаммаргъа айта: «Биз не зат ашайыкъ?» Гьали биз ахтарабыз чы шариатда не зат ярай, не зат ярамай. Олар сорай: «Гьалал зат, бизге не зат гьалал, не ашайыкъ?» — деп. فقال, айта: «لكم كل عظم ذكر اسم الله عليه». Жинлеге айта: «Сизге ашамагъа гьалал затлар бар, гьар сюек оьзюгер бисмиллагь этилген», — деген. Гьали тавукъ ашаймысан, бисмиллагь этип ашасанг, сен ашагъан тавукъну сюеклерин ашай кимлер? Жинлер. Бусурман жинлер шону ашажакъ. Сен бусурман жинлеге садагъа этме сюемисен, бисмиллагь этсенг, шолагъа да садагъа бола. Ярай чы бусурман жинлеге садагъа этмеге. «يقع في أيديكم». Сизин къолугъузгъа тюшген сюек, «أوفر ما يكون لحما», сизге шо лап да арив татли эт болур деген. Шо эт йимик болур деген. «وكل بعرة», Гьар гьайвандан къалгъан къый бар чы, гьайванны погъу. علف لدوابكم, сизин гьайванларыгъызгъа салам болур деген. Ай, корма йимик шолай болур деген. Гьайванны погъу жинлени гьайванларына ашамагъа ем болажакъ. Ажайып гьадис дюр чю. Гьали шундан биз англадыкъ, шо сюек жинлени ашы. Поэтому ону булан туалетге барып, ташланы орнундан къолламагъа ярамай. Ажайып. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам айта: فلا تستنجوا بهما. Шу эки де зат булан туалетге бармагъыз деген. Неге тюгюл эсе, о жинлени ашы. Гьайванланы къатгъан погъу да ва гьайванланы сюеги, зат. Бар да союлгъан гьайванны бисмиллагь этип, сюеги де оланы ашы. فإنهما طعام إخوانكم. Шолар экиси де сизин къардашларыгъызны ашайгъан затларыдыр деген. Шо жинлер сизин къардашларыгъыз деп санагъан Пайхаммар алайгьиссалам. Бусурман болса къардаш бу. Капир буса, озокъда, бизге къардаш тюгюл, олар душман. Дагъы да гьадис бар: لا تستنجوا بالروث ولا بالعظام. Сиз гьажат авратыгъызны тазаламагъыз къыйлары булан ва сюеклери булан. فإنه زاد إخوانكم. Шо сизин къардашларыгъызны ашайгъан ашамлыгъыдыр. من الجن, жинлерден. فيقاس طعام الآدمي على غيره من باب أولى. Шундан къыяс этилип айтыла, адам ашайгъан зат, о кепде адам ашайгъан йимик гьар жан, жанавар ашайгъан зат, не зат болса да, шолар булан да гьарам бола. يحرم الاستنجاء بكل محترم. Бир дагъы гьарам бола гьар оьзюгер гьюрмет этилеген зат булан гьажатгъа бармагъа, тазаланмагъа. Масала, كجزء حيوان متصل به. Гьайванны бир саны, гьайванны бир саны. Масала, сыйырны къуйругъу булан авратын тазалап къойма яраймы? Бар затны тонкостьларын эсгере. Адам не зат да, авлия, адам авлия зат, адам, билемисен? Адам авлия зат. Сиз муну тамаша боласыз. Гьали гёресиз Инстаграмда, интернетде. Адам авлия, адам не зат деди. كيده ورجله. Къолу булан сюйсе болсун, яда аягъы булан болсун, мишикни къолу болсун, яда къоян болсун. Шу сав затны алып къолу булан ярамай. ومن الآدمي من باب أولى. Башгъа адамны къолу булан да ярамай тазаланмагъа, сув болуп яда бир зат болмаса. Къолу булан сибирип тазалап къойма яраймы авраны? Таш булан ярай, дюр чю. Къолу булан сибирип тазалап къойма яраймы? Шо тазаланмай шо. لأنه يتنافى مع تكريمه. Шо къолну сыйламакъгъа къаршы геле шо дей. Сув булан жувамсан, ярай. فإن كان جزء الحيوان منفصلا عنه, эгер шо сен авратынгны тазалайгъанда гьайванны оьзю санындан айрылгъан гесеги, масала, териси бар гьайванны, гьа? Шо терини алып туалетге барма яраймы сибирмеге? Къойлав йимик болуп къала чы шо. Шо ярай. Тонкостьларын эсгере. وكان طاهرا. Таза буса о вакътиде о тери гьайванны. كشعر مأكول اللحم. Эти ашалагъан гьайванны териси. Мишикни териси булан сибирип, къойлав йимик къолламагъа ярамай. Таза затныки ярай. О саялы гьали бу бизге неге тарыкъ булар деп ойлашсанг, гьали нече тюрлю зат да бола. Масала, туалетни болмагъаны, масала, балики этгендир мишикни терисинден, тюклеринден, англаймысан? Гьали не зат да агъачдан эте тюгюлмю къагъызны. Балики шолай бир завод бардыр, мишикни терисинден этеген. Яда тюлкюню, яда боруну. Болуп къалып бола не зат да. Поэтому муну англата заранее. وجلد الميتة المدبوغ. Дагъы да тазаланма ярай не зат булан? Дибагъ этилген зат булан. Оьлген зат буса да дибагъ этилген таза гён бар. Тазалагъан шариат булан бар нажасын тайдырып тазалагъан. Алда эсгерилди дарсларда, оьлген затны гёнюн тазаланма ярай, донгуздан да, итден де къайры деди. Шо тазалангъан зат булан, как къойлав йимик, тазаланмагъа ярай дей. Шолай да, гьали бугюн къолламагъан булан бир ерлерде къоллап къоймагъа харлы болуп къаласан. Масала, авлакъдасан, таш да ёкъ, къарасанг, бир тери бар, малны териси бар. Яраймы шону булан тазаланмагъа, авратынгны сибирип? Ярай. Муна шолай учительный ерлер бола къала. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.